Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 25 kan bulan ng Pebrero taon 2023. Liwat ihatod mi sa sendo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretang tiniripon, pun Lunes sagkod Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government, ANN, News Official FB page, YouTube channel, asin Sepio Naga FB page. Sa pangaran kan Bilog na News Team, ako po ang sa indong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa tuyang mga bareta, Balata Evacuation Center asin multipurpose building, nakataraan ang i-turnover sa lokal na gobyerno kan Naga. Ang detalya sa Risa Santos. Matapos ang haros sarong taon na pinunan Enero 17, 2022, handa na para i-turn over sa syudad ni Naga ang bagong haman na evacuation center and multipurpose building na ini sa Balatas, Naga City. Kantidad 50 million pesos ang edifisyo na ang 48 million hali sa grant kan Philippine Amusement and Gaming Corporation. Ang natatadang 2 million pesos ginamit para sa adisyonal na mga pagpakarahay pa sa laog kaini. Pero sa sesyon kan sangguniang panlungsod kan Martes, hinagad kan City Engineer's Office sa pangenot ni Engineer Alexander Canning ang dugang pang 3.2 million pesos. We need to have an additional embankment fill, electronic works for the CCTV system, mechanical works, air conditioning system, floor and wall tile works, concrete gutter waterproof, painting works, and perimeter sidewalk. These items are not included in the original contract. So we proposed for an additional of 5,225,466 for these items, Your Honors. So the city shell out around 3,255,000. The 2 million amount came from PAGCOR as a result of the savings generated out of the bidding. Dai pa man informal na seremonya kan turnover, nagagamit na ang edifisyo sa mga aktibidad kan syudad. Duwang palapag man ini na mahiwas para sa mga pagtiripon asin sa posibilidad nin masisirungan kan mga residente tuyong may kalamidad. Aprobado kan hunta ang additional na pondo para sa pagkumpleto kan mga kaipuhan pa sa nasabing edifisyo. Pero pinasiguro sa ni Konsehal Salvador del Castillo na hagadon muna ang Memorandum of Agreement na pirmado kan PAGCOR asin kan alkalde. Ratify di MOA because it's not duly executed because both parties should sign the MOA and acknowledge before a notary public. Hinahalat na sa naman ang pinal na bayad sa kontraktor kan proyekto. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Yan tras tanto sarong ordinansa ipigtutulod sa sangguniang panlunsod kanaga, tanganing pugulan ang pagdakol ni mga kaso sa 10-age pregnancy. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Sa ibong kampagbaba sa mga kaso ng teenage pregnancy sa syudad, aminado si Konsehal Dr. Gil Abunal Gomez na alarming manggiraray idihulita igwapa ng mga kasong na i-report. Kabali na ang repeat pregnancy ka mga dati ng nabadusa ng mga teenagers asin kinakaipuan inining maniligong atensyon asin aksyon na bako lang kang gobyerno maging kang komunidad asin pamilya.
Kaya man, kang Martes, sarong proposed ordinance ang pinagsuunad kang konsehala sa sangguniang panglungsod para man sa pag-institutionalize kang Adolescents and Youth Sexual Reproductive Program asin ang pagkreara ning sarong council para digdi. Sigun kay Konsehal Gail Abunal Gomez, apera ka mga ginigibong efforts kang gobyerno lokal para matabangan ang mga teenage mom na amay nagbarados sa paagi kang City Population and Nutrition Council, katuwang ang iba pang mga partner agencies and offices. Mawat kang opisyal na maging saro ang paghirop kang gabos na ahensya, ngaring mas mapahiwas pa ang programa asin serbisyo, ngaring malimitaran o mapugulan ang kaso ng teenage pregnancy. So, ordinansa na ngaring mag-ground po kaiyan, magkaigwa ni legislation, kumbaga mas magkakangipon, mas magkakapwersa. So, ibig sabihin, ang sarong teenager na imbuelto sa amay na pagbabados, siya siguradong matatawanan kang si serbisyong kaipuhan niya. Siguradong magkakaigwan ng suporta, asistensya, bako po. So, kung naabutan sana. Pero ini po, siguradong mailalaog siya sa programa. Apera padigdi, basado sa proposed ordinance, magkakaigwa pa ng interbensyon para man matabangan maging ang mga magurang kang mga teenagers na amay na nagbarados sa paagi ng training and seminars para sa hustong pag-handle kang masela na sitwasyon kaini na may epekto sa pisikal, mental asin emosyonal na aspeto kang mga teenagers. Ordinance na maka-create ng parent support program, no, na importante po kayang maray ang role kang mga magurang na kung igwa kitang mga kaso, may mga siring na teenagers na yaon na sa sitwasyon na iyan na nagbabados na, importante pong maray so paggiya kang magurang. Minsan po ang mga magurang, di man sinda equip, no? Di sinda tataong maray kung paano magtaong giya. So ito pong parent support program, matukdo sa inda kung paano magtaong giya. Iyan po, gusto tang i-prevent itong mga repeat pregnancies na kung nangyari na sa inda, nagbadusan ng amay, sana dai na mautro pa. Siguro sa tamang panahon, pag sinda, maging adults na. Pira sa mga barangay sa Syudad Dignaga, ang higwang halangkaw na kaso ng teenage pregnancy, kabanan nigdi ang barangay Banata sa Concepcion Pequeña, kaya man igwa na inining pighaman na adolescent-friendly health facilities, ngaring makakuan ng serbisyo, pansalud ang mga teenagers na nagbados sa nakapangaki. Makatabang mang kang hahamanon na council sa panginot kang CPNO, iyo ang DepEd Naga para sa pag-edukar kang mga teenagers, dapit sa sexuality asin iba pa, City Health Office, Liga ng mga barangay sa syudad, Council for Women and Protection of Children, healthcare workers, sangguniang kabataan, asin iba pang mga stakeholders. Of course po, hagadon ta on board ang mga barangay official. So ang liga kang barangay po, yaon man, magiging membro po kang council. So specifically po, hagadon ta na ang barangay council for women, Barangay Council for the Protection of Children, dapat po yaon sinda digdi. This being a concern of the youth, dakulaon pong maray ang role kang sa tuyang jóvenes, no? So ang sangguni ang kabataan po, dapat sinda talaga ang nagtitake ning lead ka iniyo nasa front line. Of course, ang sa tuya pong LGU, yaon ang Local Youth Development Office, no, ang City Youth Development Office. Sangunyan po partners na members na po kami sinda kang the Challenge Initiative kang City Leadership Team. So on board na po ang CYDO. Asin si iba pa pong mga ahensya na makakatabang. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Mientras tanto, mga kaso kan teenage pregnancy sa Syudad Dinaga ipigbabasol sa nagkakapirang isong pangkomunidad asin magurang. Detalyas kayan Risa Santos. Naghahalat sa libreng check-up ang 18 anyos na si Diana sa Naga City People's Hall. Panduan niya na ining pagbabados, 16 anyos siya sa Enot.
Pero istorya niya, dahil niya ginustuan nangyari. Apwera sa tios, mayo siyang madulukan kan mga oras na idto. Si Inot po, dahil sa garo, de ko tanggap. Saro si Diana sa nagdadakol na kaso ni teenage pregnancy sa syudad. Para kay dating konsihal asin ngunyan pamayo Canaga City Population and Nutrition Office, apwera sa amay na pagbabados, kaipuhan matutukan ang repeat pregnancy o an utrong pagbabados. Gustong sabihon open na magay sa social media ngunyan, daita man na, kumbaga daita sinda nababantayan. Gustong sabihon si pagtios sago man na cause na kung saan nagdadakol si pregnancy. Kung may hiling ta si datos na sa ngunyan, kung ano si pagtios kan tao, yung si gulping pagbados o mga kaakian. So iyan si mga tigihiling ta si opisina ta ug mga paagi go kita ni mga family planning methods na kung saan dai man tigbabawalan si pag-aki, no? Kumbaga tigpaplano lang si pagpamilya. Si Mirna Rakion, panlimanaan pigbabados ngunyan sa edad na 41. Dai man daa siya nadipisilan sa pag-aki, mantang pasalamat siya na igwang trabaho an agom bilang security guard, tangani masusteniran ang mga pangangaipon ninda. Lagi lang busy sa laog kang harong para dahil man po siya mahirapan magluwas. Minsan po tukad pa sa bulod para dahil po ako masakitan mag-aki. Pero pareho si Diana asin Mirna, tubod na dapat pinaplano ang pagbabados. Nakabali sa programa kan syudad na Nutri Ataman asin Nutri Nanay. May libreng konsultasyon, mga bitamina para sa mga undernourished na aki asin nanay, may libre pang isnakan. Lalo na dahil igwakitang itong first 1,000 days law na kung saan dapat matutukan si pagbabados para masiguro na malusog si nanay, pati si aki na mailuluwas. Sa sesyon kan Huntakan Martes, ipigbusol naman ni Konsehal Gail Abunal Gomez ang ordinansang mapapusog kan Youth and Adolescent Sexual Reproductive Program bilang katuwang kan NCPNO. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Sa ibang bareta, ordinansang mataong trabaho sa mga senior citizen sa Syudad Dinaga, ipigtutulod sa sangguniang panunsod ni Konsyal Lito del Rosario. Ang detalyas kayan, hali ki Joel Sulit. Abera kang pagkakaigwa ning panagos na income o kita, magkakaigwa pa ning physical activities ang mga lolo asin mga lola na ibod pa o kaya pang magtrabaho na makakatabang sa mental health kang mga senyor. Ini ang objeto kang pinagbubusol na local ordinance ni Konsehal Lito del Rosario sa sangguniang panglungsod na nag-iinkaminar sa mga pribadong kumpanya maging panggobyernong ahensya sa lokal na mag-empleyo ni mga senior citizens. Namuot pang magkaigwa ng trabaho asin kaya pa man ang mga simpleng trabaho para man sa saindang panagos na kita para sa saindang uruan daw na gasto o pagbuhay. Sabit ko po giraray mo yan si revised draft kan si proposed ordinance highly encouraging public and private establishments in Naga City to accommodate yung mga able senior citizens na pwede pa magtrabaho. So at the same time, pag nag-avail po si ordinansa, we can give them incentives in one form or another na allowed by the ordinance if approved by the plenary and approved by the city mayor. Sigun kay Del Rosario, nakapanaman sa pinagsulat niyang pinaghihimong ordinansa, iyo ang pagkakaigwa ng diretso kang mga senior citizen ning oportunidad na makapagtrabaho asin makakuha ning gustong sweldo sa laog ning buwanang oras na paglaog ninda sa trabaho na dai makukompromiso an sa indang salud asin seguridad dangan igwa man inining karibay na benepisyo sa mga kumpanya o opisina, pribado o gobyerno na maempleyo ni mga senior citizens. Siring kang pagtaoning discounts o incentives sa pagbabayad ng business tax asin pagkuha ng mayor's permit asin iba pa. We can set the bar higher by giving incentives naman sa mga ma-participate. For example, if you are a private establishment and you will absorb 1 or 2 or 3 senior citizen na kaya pang magtrabaho and willing, ang city will provide you incentive in forms na nakasaad naman sa ordinansa. At the same time, ito pong mga pampublikong opisina na nag-absorb man ng araw kani, siring man, igwa man ng perspective. Sigun kay Kagawad Del Rosario, igwa ng national law para digdi na nakapanaman sa Section 14
kan RA 10911 o ang Anti-Age Discrimination in Employment Act as in RA 9994 o ang Act granting additional benefits and privileges to senior citizens. Asing kaipuhan na igwaman ng local version kay ni ngaring mas pusog na maimplementar para man sa pakinabang ka mga senior citizens kan syudad. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Digital business pwede na sa PWD. Sa detalles, haliki Risa Santos. Sa enot na hiling, huhunaong mayong kaninan ang 29 anyos na si Carla Sunga. Pero kaya niyang mag-cellphone. Igwa pa siyang YouTube account. Don't poke and pretend. Asin siya mismo ang nag-edit kan sa iyang mga photos o videos. Luluto po tayo. Tara! Gabos ini nagigibo niya sa ibong kan pagiging person with disability. 2013 kan siya totalmenteng dai nakahiling huli sa brain tumor. Una kasi akala ko malabo lang mata. So kasi parati rin ako nagko-computer, matagal ako nakatambay sa computer kaya akala ko labo lang talaga siya ng mata. So hindi siya nako-correct ng salamin. Nagpa-MRI and then doon na nakita na may brain tumor pala ako. Pero aminado ni Carla, tulong taon man siyang haros mawaranin paglaom, asin lingawan na igwapang natatadang liwanag sa kinaban. Naisip ko din kasi sa bahay, 3 years, parang walking dead. Parang gumigising ka na lang kasi buhay ka. Hasta nagdesisyon siyang magbangon asin magluwas. Digdinahiling niya ang grupong ATRIV o Adaptive Technology for Rehabilitation and Empowerment of the Visually Impaired, sarong non-government organization para sa mga PWD. Marami kasi sa ngayon, yung persons with disability, is hindi nila alam yung potential na meron sila. No, hanggat parang nagbe-base sila sa family, yung iba parang nakasandal lang sa pamilya or sa kung sino yung nagbibigay sa kanila. So, dito, hindi lang namin sila tinuturuan na gumamit ng device, gumamit ng social media, kundi binubuksan din namin yung kaisipan nila na pwede kayong or meron tayong magagawa para sa sarili natin. Si Carla asinan pag-iriba sa ATRIV, yaon ngunyan sa syudad ni Naga bilang trainer sila ng konting puhunan kung sakaling pumasa sila sa requirements. No? Kung nag-uumpisa ka pa lang na naging visual impairment or person with disability, kahit kanino, pag naramdaman mo yung lungkot, okay lang yung malungkot, pero wag mong tambayan. Kung sabi nga, pag nadapa ka, wag kang hihiga, tatayo ka, subukan mong tumayo kahit nahihirapan ka. Ganun lang, go lang ng go sa buhay kasi hindi tayo din naman yung makakatulong sa sarili natin hindi yung ibang tao. Nagpuon na ATRIV taon 2018. Kada taon, nasa 1,000 na PWDs ang sa indang natutukduan. Hali na sinda sa Visayas asin ngunyan sa Bicol. Laom na sa paagikan training, madudugangan ang kakusugan kan mga PWD tanganing makapagpadagos sa laban kan buhay sa ibong kan kaninan. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Rubil sa syudad ni Naga, ipigtalaan na kan sangguniang panlunsod. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. May sagkod Marso 15 pa, ang mga tricycle operators sa owners na makapag-renew kan sa indang parangkisa na haloy ng dain nakapag-renew sa syudad ng Naga. Ini matapos na makapag-desisyon ang komite asin ang sangguniang panglungsod na mataon ng paning konsiderasyon asin extension sa deadline para ban makapag-renew kan sa indang prangkisa ang mga tricycle operator sa syudad nga rin makapagpadagos kan sa indang pagkayod o biyahe. Sigun kay Konsehal Melvin Omar Buenape, Chairman kang Committee on Transport sa sangguniang panglungsod, nagkapira mga public utility tri-mobile sa syudad ang dain nakapag-renew kan sa indang prangkisa poon pa kan taong 2016 ang iba mas haloy pa sa taon na ini kung kaya pinagdesisyonan na ikansila na asin bawiu na kang gobyerno lokal asin itauna sana sa mga bagong aplikante na maut man magkaigwaning prangkisaan sa indang tricycle units. Yung listahan na binigay sa atin ng Sangguniang Panlunsod Secretariat, particularly ang Tri-Mobile Task Force, pina-approve natin sa Sanggunian na ito ay
ibigay ang kopya sa mga law enforcers natin, sa PNP, sa PSO, para sa implementation na ito ay bawal nang mag-operate as public utility kung ang prangkisa nila at yung mga mayor's permit nag-expire na. Dahil isa sa mga concern natin dito, lalo na pag nai-involve sa mga accidents itong mga units na to, siyempre lagi na silang biyado. Being unauthorized na mag-apply sa mga kalsada natin as a public utility. Labi sa 30 mga Trimobile na dating nagkakayod sa Siyudad Dignaga na igwa ning special as in regular franchise anday na nakapag-renew nangunya na nasa lista kang Trimobile Task Force na pinagtauman sa Public Safety Office as in NCPO. Mayroon tayong count na yung mga nag-expire hindi bababa sa 30 na mga franchises, that is from 2018 and earlier, yung expiry ng kanilang mga franchises. Ito ay in-inform na natin through letters or notices since last year para mag-renew na sila. Kasi isa sa mga bagay na gusto nating malaman, ito bang mga lista ng franchises na to na nandyan pa rin sa task force, nag-ooperate pa ba? Or ito ba ay nabulok na kasi matatagal na yung iba na hindi ni-renew. Nagtauman ng amnestiya sa pirang mga dai na kapag-renew tulos kan sa indang Trimobile o e-trike franchise daranaman kang epekto kang pandemya alagad kay puha na makapagkumplengo na sinda sa mga hinahagad na requisitos antes na makapag-renew kan sa indang prangkisa. Merong mga binigyan ng amnestiya noong period na kasagsagan ng COVID-19, but there are requirements na kailangan nilang i-comply. Yung iba nakapag-comply, yung iba hindi. Meron namang mga prangkisa na hindi alam ng city government na i-transfer na pala sa ibang tao o binenta. And ito ay kasama doon sa mga pinagbabawal nga. Para sa Nagangunyan, Joel Sunina. Mientras tanto sa iba pang baretas, labi o sobra sa 8,000 na mga negosyo nagparehistro sa Siyudad Dinaga ngunya na taon. Ang detalyes halik kay Risa Santos. Itaunakan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry sa opisina ni Alcalde Nelson Legacion ang listahan ka nagparehistrong negosyo sa siyudad ni Naga. Susug sa lista taon 2022, nadugangan ang mga nakarehistro sa upland barangays matag nabawasan sa ibang lugar siringkan Barangay Peña Francia. Particularly sa Barangay Carolina and I think some in Pacol. Si mga nagkabarawasan si numero, digdi po sa may Peña Francia, Barangay Peña Francia. Para po sa kuya, that's understandable given na sa lugar na yan kaya, kan Peña Francia, halos napundo po si mga transactions, commercial transactions in the area dahil sa pandemic. And dahil kanakaaging tao, nag-resume pa man lang po si Kralasehan. Darakulang mall ang pigtutugdok sa syudad na kabali sa 800 na negosyo, mas dakul ini kumpara kan taon 2020 as in 2021. Apero sa ekonomiya, mataong dalan ang mga negosyong ini sa pag-uswag kan turismo. Kan uminaging taon, naitala na ang 2.2 million na tourist arrival digdi. Angat para kilegasyon na masigurong bako sa bulan ni Setyembre, maruso ang mga turista sa syudad, Tiempo kan Peña Francia Festival. May mga manlain-lain pong initiative na piga-undertake both itong private sector and the public sector. Public sector, kita na po yan. Nakasentro ang LGU Naga sa infrastruktura, Siringkan Convention Center sa Barangay Carolina na hasta 5,000 ang kapasidad. Ang tundag kaini, benepisyo sa mga industriya nin pagkakan, transportasyon asin akomodasyon. Kung ma-host nin sarong convention with 5,000 participants, ang ginagasto po kaya dahil po nagbababa sa 20,000 per participants. And that accounts for hotel accommodation, si pagkakan, tapos si iba pang mga guro gastuson pag nagluluwas. Transpo included.
Gusto sabihin, kung 5,000 participants times 20,000 expenses per participant, that's 100 million. That will be pumped in to the local economy. 100 million pesos. So if we have 4 or 5 such event in a year, gusto sabihin around 500 million pesos man yan na malaog sa ekonomiya kan sa tuya pong syudad. Ang MNCCI sa pamamayo ni Joseph Cruz na pinal nang nag-asumer niya na Pebrero 1, pigtutulod na itakod mananggadan infrastruktura sa turismo. Ngunya na Agosto, dakulang tripon nin mga grupo ni negosyante hali Regions 4A, 4B as in 5 ang gigibuhon sa South Luzon Area Business Conference o SOLABC sa Naga. Diyan tayo po promote si Bisa Bicol, ano? Ito ba minimension mga kinalas o... Apera sa Pilgrim City, mas pang ipapabisto ang agritourism urog sa Upland Barangays kung saan kaipuhan ang road network sigun ki Cruz. Agwakit ang farm tourism sa bentang panikaso na yan. Kasi siyempre kaipuhan dyan road network ha. Ang mga kaibagan, small business na ngayon, although kang pandemic baga, medyo napiktiran sila sa Lolan. Sa Pransya, nagluya si income ninda because of pandemic. Kaya nag-reinvest pataas. Kunti na bagang coffee shop sa Pakul, Carolina. Although hanggang Panikwason, may mga tourism area na duman na. Labis ang gatos na akomodasyon ngunyan kan syudad. Mantang aabangan pa ang mga pasyaran siring kan People's Park and Recreation Center as in Bicol Esplanade harani sa Bicol River na napunan na. Apera pa kan pigpaplanong patinampo sa Barangay Panikwason, pasiring naman sa mga resort sa lugar. Of course, kay po na ipadagos si Bicol River Esplanade or Boulevard up to at least the boundary of Naga Milaor. So, hopefully si Kahagadanta, which was favorably acted upon by the district office and now endorsed to the regional office, kaya susundan ko po ito hanggang makabot sa central, hopefully makabali sa 2024 General Appropriations Act. Maut man kan MNCCI, makabilog nin pusog na programang mapabisto pa kan sining asin kultura para sa dugang na rason kan mga maut maging turista sa Naga. Para sa Naga Ngunyan, Riza Santos. Sa iba pang bareta, Mayor Nelson Ligason nakahanap ni baratong housing project para sa mga taga-Naga. Ang detalyes haliki Joel Sulina. Saro ang programa sa baratong paharong sa mga tinaghihinguang unyaan kang gobyerno lokal kang syudad sa lintong kang administrasyon ni Mayor Nelson Ligason. Asing ngunyana, pigpreparar na para man mabenepisyaran ang mas dakul o nilibong Nagenyo na mag-qualify sa mas baratong vertical and horizontal housing project kang gobyerno. Sigun kay Alcalde Ligason, nilakaw na niya sa Department of Human Settlement and Urban Development asin nagpadara ning surat kay Secretary Jose Rizalino Jerry Acusar para makapag-abil kang programa para sa mas baratong housing program para sa mga taga-syudad. Secretary Acusar manunungod sa tuyang intensyon na makapag-avail sa irarum kan programa. Sa irarum po kaya kan programa, iso-subsidize ang 5% interest. Right now, si interest na i-impose kan pag-ibig is 6%. Once subsidized, si 5% na ipo babayadan kan beneficiary, kan isay man na ma-avail kan programa. Sa madaling sabi, 1% na lang. And based on the sample computation given to us, nagluluwas na halos kabanga na lang ang babayadan. Kaya kung dati halimbawa nasa 5,000 ngaya, depende kaya sa availment, sa amount of loan. Kung dati 5,000, around 2,500 na lang. Arog po kayan kadakula si mababawas. Sigun sa alkalde, sobra sa 5,000 na pamilya na mga low-income earners na mga empleyado kang pribado sing gobyerno, maging mga nasa informal sector, basta taga-syudad ng Naga na mayo pa ning sa diring harong,
asin miyembro kang Pag-ibig Fund ang pwedeng makapag-apply sa nasambit na baratong paharong kang gobyerno. Sa hiling ko, magayon po ining programang ini para duman sa low income earners na mga empleyado sa gobyerno asin sa pribado. Even itong mga yaon sa inaapod na informal sectors, pwede man po mag-avail kay ni for as long as member kan Pag-ibig and igawang some kind of arrangement between a group that would represent the individuals and Pag-ibig. So yun po ini aasikasonta sa mga masunod na aldaw. Aminado ang alkalde na sa siyudad ng Naga dapat nang ikonsidera ang pagkakaigwa ng vertical housing na mas dakol ang pwedeng magkaigwa ng harong apera kang horizontal housing kung mapasadit na ang mga bakante o available na lote sa syudad, lalo na ngunyan na padagos ang paglobo kang populasyon. Sinabi kang alkalde, igwa ng nakatagamang lote ang gobyerno lokal para sa affordable housing program kan syudad, partikular sa area kang Barangay Banatas, Barangay San Isidro, Barangay Carolina asin Pacola. Dangan ini dudugangan pa kung naghahanap pa ng lote para sa nasambit na programa. Patugdok din, let's say, 10, minimum of 10 low-rise condominium building at 6 floor each. Di ang gustong sabihin kayan, 1,500 tulos yan. Kung maisasakat pa siya sa 20, that's around 3,000. Igwa pa po kitang horizontal housing, igwa kitang 4 hectares ngunyan sa Balatas. May pigkakaulay kita sa rong property owner nakahanda magdonar din sa rong hektarya. So 5 hectares in Balatas. Sa San Isidro may 1.7 po kita duman. Sa Carolina igwa kita 10 hectares. Likewise, igwang ongoing discussion in connection with the pending expropriation case involving a property in Pacol. So that's around, originally nasa 7 hectares. Pero pigihiling mi baad na imakua si bilog na 7 hectares. Pero assuming nakabanga lang duman, that's 7 hectares. You add that up, that's more than 20 hectares actually. So, very feasible po na makuha si target na 5,000. Para sa ang nagangunyan, Joel Sulina. Mientras tanto, Concepcion Pequeña Public Cemetery liwat ipigtutulod gibuho ng local historical site. Ang detalyes halikiri sa Santos. Lampas 50 anyos na ang konsideradong landmark na ini sa siyudad ni Naga ang Concepcion Pequeña Public Cemetery. Ang darakulang Mausoleo digdi, atraksyon na sa mga motorista o napapaagi. Susug sa Natural Heritage Act of 2009, kwalipikado ang Camposanto tanganing maideklarar bilang local historical site. Ipigtulod ni Konsehal Jose Perez bilang chairman kan Committee on Culture and the Arts sa sesyon regular kan sangguniang panlungsod ngunya na semana na aprubaran ang ordinansa manungod sa Camposanto. Declaring the Naga City Public Cemetery located in Barangay Concepcion Pequeña as a historical site as defined under Section 5 of Republic Act 100,066, otherwise known as the National Heritage Act of 2009. Pero sigun kay Konsehal Salvador del Castillo, kaipuhan ang pag-uyon muna ka National Historical Commission of the Philippines sa proposisyon, bagay na nasimbag mantulos ni Perez. Since we will be adopting this ordinance, baka kaipuhan na ang approval kan National Office. In fact, the National Historical Commission has favorably endorsed the declaration of the site of the area as a historical site. And during the committee hearing, the caretaker of the cemetery was present, and I asked him on the present situation, and he acknowledged that a comprehensive plan has already been submitted,
and he also admitted that the cemetery is overcrowded. Uyon sa lakdang na inikan komitiba sa Sining Asin Kultura, ang mga opisyal kanasabing barangay. Pero taon 2019, kan madiskuter na an enot na plano digding road widening kan Public Works and Highways asin mabugtak ninmol sa lugar. Nagkontra ka ito si May Sadiri na sabi po niya ka ito siya ang nagdonar kaya na pinakainot po ang maagihan kang road clearing, iyo po ang sa iyang museum sa iyang mga magurang. Papupusugon kan ordinansa na mapreserbar o dain na mahiro ang Campo Santo sa presente kaining sitwasyon. Dipisil man para sa kapitan kan barangay na istorbohon pa ang mga nakalubong digdi. Masakit-sakit kaya kung aaralion si mga gadan na kaya yung ginigibo iniisip manggaro kang proponent na dahil na eroon si mga gadan, i-consider as local historical na lang si Campo Santo. Pero sigun kay Del Castillo, marhay na mahiling muna ang komprehensibong plano sa Campo Santo bago ideklarar bilang local historical site. Pinagduunan man kan konsehal, prioridad kung ano ang plano para sa ikararahay kan syudad sa Campo Santo kumpara sa pag-andam ang mga may sadirikan museleo o lubungan. Mas priority si plano kan syudad, napakarayon si operation kan public cemetery than the concern of the some property, some owners of tombs in the area. And we have given SWAMO 15 days to submit their comprehensive plan. Sa huri, mahalat ang komitiba na maisumiter mo na ang plano bilang pagpabor sa interes kan syudad. Para sa Anagangunyan, Riza Santos. Sa satuyang huring bareta, mga volunteers sa kasagsagikan pandemic sa COVID-19, pigtripon kan lokal na gobyerno kanaga para sa health emergency allowances. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Matapos ang naging pagkikipag-ulay sa mga healthcare workers asin non-healthcare workers sa barangay na nagtabang sa ginibong COVID-19 response kang gobyerno, tiniripon man kang nagtalikod na aldaw ang mga pamayo o representantes ng mga opisina kang gobyerno lokal, BFP Naga asin Naga City Police Office para man sa nagpapadagos na pag-asikaso kang opisina ni City Administrator Elmer Baldemoro na makakuha ng health emergency allowance gikan sa DOH. Sa pagkikipaghampangan ni City Administrator Elmer Baldemoro sa Naga City Press Corps kang Webes, sinabi kay ini na siring kang inot na urulay kay ba mga kapitan na pinaliwanag sa mga personalis asin representantes kang City Health Office, Naga City Hospital, Sepio, ESO, ACTO, PSO, CDRMO, Lingkod Barangay, asin mga personalis kang PNP Naga, asin BFP Naga, ang mga dapat na makomplay ng mga dokumentos asin records kan panahon na sinda nagtatabang asin nagtrabaho in relasyon sa COVID-19 response kang gobyerno sa katangaan kang pandemic kung sa peryodong July 2021 sagkod December 2022. Ginibo man itong meeting sa mga opisina digdi sa City Hall, si mga naging involved na mga personnel kang City Hall plus the PNP and BFP. So, ito pong kanya-kanyang opisina, as in mga barangay, ma-ready katong lista kang gabos na nagtrabang sa COVID response operation na iyo po to ang isasubmit sa Department of Health para po matawan sindaning kadtong HEA or Health Emergency Allowance. Ang classification po kang mga tatawan depende po duman sa exposure ninda. Itong low risk na pwedeng makareceive ng 3,000 pesos per month, medium risk na pwedeng makareceive ng 6,000 per month, and high risk or 9,000 pesos per month. Dugang ni Baldemoro ang opisina sa nanya ang nasugo kang alkalde asing kansago ni ang panglungsoda asin husayon ang mga isusumiter na dokumentos sa DOH. Ngaring masiguro na dai ma-deny kang DOH ang mga nasa listahan kang mga healthcare workers and non-healthcare workers o personahes kang barangay, city government office, PNP asin BFP na naging katuwang sa pandemic response. Si inot pong reklamo ka ito is may mga dai nalilista, may dai nakakabali sa lista. Kaya ngunyan po si arrangement dahil ngani po kita si nasugok kang sangguniang panglungsod na iyo ang
manginutan sa pag-asikaso kaini, ang ginibota po is kanya-kanyang opisina, kanya-kanyang barangay ang paglista. So kung may daiman may ibabali, bako po yan sa Samuya, kundi duman sa naglistang opisina or barangay. So isisituit mi lang po na tama itong isinubmit, pero regarding duman sa mga personang isinabmit, mayo po sa Samuya ang control dahil kanya-kanyang opisina, kanya-kanyang barangay po ang submission. Mentras tanto, sa barangay level, 15 barangay pa sa siyudad ng Naga ang dahil pa nakakapagsumitir kan listahan asin datos maging record kang pagtaong serbisyo kan sa indang personahes na posibleng makaresibi kang health emergency allowance. Sa kang meeting ta last week, kang Monday, nakapag-submit na ang 12 barangay. So, may 15 pa pong barangay ang inahalata. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Iyan ang katiripunan kan sa tuyang mga bareta sa Naga Ngunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, asin 89.5 Radyo Natin Naga. Sa pangaran man ka lokal na gobyerno Kanaga ni Mayor Son Ligason, Vice Mayor Nene Diasis, sinsanggo ni ang Palunsod Kanaga, siring man kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, iniyan sa indong naging parabarita, Roy San Ramon, mabalos kan sa indong pagantabay, masunod na, Allen Riondanga sa tong aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Naga Ngunyan. Ang Naga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Naga Ngunyan. Ang Naga Ngunyan. Mga tugang, uyan na ang programang sa Tong Aramon. Diyos Maria Sabado pagkaaga mga tugang, welcome po sa programang sa Tong Aramon, digi sa programang Naga Ngunyan. Ini po ang sa inyong lingkod, Allen Riondanga. Kita mga tugang, live na nadadangog sa 100.5 Bicol Idol FM, 100.7 Bossing FM, asin siring man sa 89.5 Radio Natin. Live man kita mga tugang na nadadalan sa tuya pong mga social media sites, Naga City Government FB page, ANN or Naga Ngunyan News Facebook page, asin po sa Naga City Gov YouTube account. Yan. Mga tugang, again, welcome po sa programang sa Tong Aramon, digi sa Naga Ngunyan. Sa tuya pong pag-urulayan, ang mga programa kang gobyerno lokal, asin po ngunyan na pagka-aldaw. Ika-37 anibersaryo kan People Power Revolution sa tuya pong nasyon. Ang pinag-arugan ka mga manlain-lain na nasyon sa pagpahiling kan kusog kan tawo, ang kapangyarihan, ang poder, yaon sa namamanwaan, asin sa Pilipinas po yan nagpuon. Iniman mga tugang ang pangyayari na naging inspirasyon kan syudad ding Naga. Urog na kan tuminukaw naman ang sa tuya pong dipuntong alkalde, naging DILG Secretary Jess Sobredo, na siguraduhon na ang poder, ang kapangyarihan, shared kan gobyerno sa mga tao dahil ang pagtubudta ang demokrasya may papadumanan kung apwera sa mga representante ang mga tawong nag-ilihir sa sainda kabali man sa pagdidesisyon. Kaya ini mga tugang ang pinaka-esensya kan people power. Si pagsabuhay ka ini sa lambang aspect of governance, sa lambang aspeto ka sa tuyang pagbuhay, pag-inkaminar kan gabos sa paggogobyerno, sa papalakaw kan sa tuya pong gobyerno, asin po kan sa tuya pong mga komunidad. So ini po ang piglalauman sa tuya na mga adal kan People Power Revolution. Bako lang po sa Naga, bako lang sa mga barangay kang Naga, kundi sa mga manlain-lain na mga komunidad digdi sa Pilipinas. Mga tugang, ang bulan na Pebrero, kamang nakaagi pong mga aldaw, naging bisita ta na
ang City Health Office, ang Dental Division, dahil po nagkataon man na ang bulan na Pebrero, iyo po ang Dental Health Month or Oral Health Month. Mga tugang siring man, ang bulan na Pebrero, mahalagang marhay sa tuya dahil ini ang bulan na pigtatawan ganan kan gobyerno lokal, kan gobyerno nasyonal, ang importansya kan individual records. Ano po yan? Ining civil registration. Yan. Kada kita namumundag, ang kaipuhan, irehistro. Pag kita po naghumali sa kinaaban, irerehistro man kita giraray. Pag kita po kinasal, irerehistro man giraray. Kaya, mga tugang pinagmarhay ta na maging bisita ngunya na pagkaaga, ang sa tuya pong pamayo kan City Civil Registry Office. Sabi nga ni kayan, kung si Ma'am Nene Di Asis iyo ang pinakamagayon sa sanggunian, siyempre sa mga department heads na babae, ini man ang pinakamagayon. Tapos siyang bisita. Mga tugang, ang sa tuya pong City Civil Registry Officer, Ma'am Dolores de los Reyes. Ma'am Adi. Ma'am Adi, good morning and welcome po sa program. Okay, good morning Sir Allen and good morning man sa gabos na viewers and listeners kang ang nagangunyan. Yan. Ma'am Adi, aram ko kan suod ma, pinagibo din do sa sarong barangay sa Naga. Ano, itong garo public information dissemination. Yes. Manungod sa civil registration. Ma'am, kumusta ma'am si naging okasyon? And ano si mga natukar duman sa ginibong aktibidad? Siring man, si Isay ang naging kumbaga mayor na bisita kan syudad sa ginibutang okasyon suod ma. Yes po Sir Allen. Bali, information dissemination ito on civil registration in line with the celebration of 33rd Civil Registration Month po. Bali, ipigkandak ito duman sa Barangay Pacol and naging successful man po. Dakol talaga kita mga kliyente, dakol kita mga taga Nagenyo na registered. And ang naging bisita ta po ay si Ma'am Cecil Briones na OIC Class D kang Region 5 and si Mr. Raul Aspe ay man po ang OIC kang Philippine Statistics Office digdi sa Naga City. Yeah. Ma'am, dumang kita ma'am sa siguro araw naman kan kagabus magaman no. Usually pag sabi na kayan, every step of our lives, pinaggalog ang civil registration. Ano? Yes, opo. Namundag, nagpakasal. In fact, pag kita naghumali, ang mga padangata sa buhay, we will register our death. Ano? Yes po. Pero ma'am, sa kaso kang Naga, bago tawam to karon iyan, ma'am, dakulom yung mga hapot. Ano, sa tuyo po mga paraan tabay. Urog na si may mga problema sa papeles, sa birth certificate, sa marriage certificate, sa death certificate. Pero ma'am, maaraman talang digi sa Naga. Kita kaya baga sa Naga, sentro ano, yaon sa to ang mga eskwelahan. Yaon sa tuya, urog na ang mga ospital. Hospital, yes. Kumusta ma'am ang bulk kang pinuproseso nindong papeles digi sa Naga? Or probably comparing that to other cities or LGUs in Camarines Sur, kumusta? Medyo dakula, Sir Allen. Actually, kang 2022, nakapag-registered kita ng 13,000 plus na certificate of live birth lang. 2022 Kuya pala ni ma'am ha? Gusto sabihin, lang birth yan. certificate. Birth certificate lang yan. Hindi ko na ano. Kasi, pero ang residents kang Naga City kayan, bali, garo 35% sa naman. Aha. The rest, from other municipalities and other provinces. Paano mamarog ka iyan? Kasi yaon digdi sa tuya ang BMC and dakulo nag-aaki sa BMC. Yaon duman ang volume kansi. So gusto sabihin ma'am, sa pagre-rehistro pala, lalo na duman mga tugang sa baka sa mga si day pa nakamundag ano, day pa namumundag o day pa nakakaaki ano. Para po maisihan po nindo ang pagre-rehistro ma'am kung tama ma'am ang kuyan, kung saing ka nag-deliver kan sa imong aki. Yes po. Dumang ka marehistro. Ang lay is place of occurrence, place of registration. Place of occurrence, place of registration. Kung sabihin pala, kung sa citizenship,
garo yus soli ano. Yes, tol. Kung saing ka namundag, kung saing kang lugar, dumang ka mamarehistro. So dahil man nangangahulugan mga tugang na kung dumang ka nagrehisto sa Naga, taga-Naga ka na. Yes, in terms opo. of birth certificate. Yes, opo. So salbado pala ng mga ibang munisipyo. Yes, tama po dyan. Mas dakol ang nakaregister sa Naga City. Na bakong kumbaga, taga-Naga? yes, kaya kliyente pa din si mga residentes ng ibang municipalities. So, para mapagkaklaro, gusto sabihin ma'am, ang kliyente usually baga, ang pag-isip kang tao, ay taga-Naga lang kaya ang pig-cater. Iya po, opo. Iyan palan, pati si mga bakong taga-Naga, talagang yaon digi sa tuya, nagpo-proseso. Iya po, iya po. Yan. So, pag-abot ma'am sa death, in terms of death, halimbawa ngaya baga, pareho pa din ba yan sa birth? Pareho po ang death, pareho po ang marriage, kung saan siya pig-aki, saan pinagadan, saan pig-kasal, doon po ang registration. Di ko sabihin ma'am, halimbawa BMC, halimbawa lang baga, libmanan, nag-eero ka sa libmanan, nagadan ka sa BMC, ang records mo pa din, yaon sa Naga. Sa Naga City po, opo. Di ang bulk talaga pala ma'am, almost kang sa indong ko yan. Basically, si Kamsur, Kamsur Records, yaon sa to. Yes po, opo. Tama yaon po sa yan. to. Tama po yan. Ma'am, arog ka ini. Dumana kita sa mga, sabi nga ni kaiyan, usually pinagpupunan kang questions, pinagpupunan kan sa tuyang mga mga araanggot kan sa itong mga kliyente. Clients, okay. Ang saro ka ni ma'am na classic na example, yao na si Amigo, si Amigo, sinugo or pinakiulayan kang sa iyang amiga, na kung pwede man nga, imiga tayo ka naman lang ihar ni sa Naga, or yao ka nga dyan sa Naga, kung ano man nga ako ning birth certificate or certified true copy kang birth certificate sa City Civil Register. Ang apot ma'am, pwede ba iyan? Dahil po Sir Allen, kasi may igwa kita ng Data Privacy Act, itong 11212. Bali kaya, ang authorized lang magkuha, itong document owner mismo, si Magurang, and si authorized person kay itong document owner. So kung sabihin ma'am, pwede siya kung amiga or amigo provided igwang authorization. Yes, may authorization. Ma'am, arog ka ini. Ano ang mga klase ma'am ng authorization na pwede? Kasi in-authorize ko nga, pig-text ko na nga niya siya, papailing sa tuya si text message. Pwede ba yan arog kayo? Written authorization, Sir Allen, together with the valid ID of the authorized person and the person authorizing the... So kung sinasabi ito ma'am na legal document, di ma'am, special power of attorney. Not necessarily. Or itong written formal authority. Yes, okay. Yan, na iyan mga tugang, actually po, ang written formal authority, sa tuulan po, dahil pagpasakitan ng mga buhay ta. Simplihon man lang po, punta na yan. Arog lang po kanina nakalaag dyan. This is to authorize, si pangalan ka pigo-authorizaran, my friend, my ano man po yan, or employer mo siya, co-worker mo siya, to obtain from the City Civil Registrar of Naga City, the following documents in my behalf. Arog sa naman lang po kayo. Ano pong purpose? Inagawa po giraray. Gagamitan mo nga sa employment, gagamitan mo nga sa... Ilalagyan po yan mga tugang kan mga nasa City Civil Registrar para sa iyong gagamiton. Yes, opo. So, klaro po yan Ma'am, saro pa. In fact, inidakulon kita kaning kliyente, lalo na pag nagdideklara na kita ning ito baga tuyong igo kita ning Children's Month, no? Ginigibo nindo itong civil registration program, together with the Office of Administrator Elmer. Para lang ma'am sa impormasyon ka mga para antabay niya to. Ano ang kaipuhan ma'am? Siguro gibuhon mo na ito. Duman muna sa problema. Paano ba dapat talaga ang tamang proseso or dapat isipon kang sarong magurang? Siyempre sa magurang talaga yan. Sa pagpaparehistro kan sa indang aki, paano itong proseso of registration? Okay. Ang pag-register, Sir Alan, kang birth certificate kan ng sarong aki, ang may
Kumbaga, kung saan ka inaki na institution, halimbawa sa hospital, sinda dapat ang mag-register ka yan. Kung sa lying-in, sinda din. Pero in case of default kan si hospital and si lying-in, si parents ang dapat na mag-register kang birth certificate kan si mga aki. Kan si aki. And igwasin din ng 30 days para ma-register after the birth of the child. So, kung baga sa sarong magurang, okay, kung let's say nga po baga namundag baga ma'am yan sa ospital. So, dapat ang magurang, dahil man maghalat na sana kung maabot ang birth certificate niya, kang aki niya o dai. Yes, oo. So, ang dapat gibuhon palang ka magurang, sa laog ng 30 diyas, kang namundag ang sa iyang aki, dapat i-verify niya sa ospital kung nairehistro o dai. Yes po. Yan. Dapat makuha niya si kopya niya sa hospital. Yeah, ma'am, kaklarohon ta po giraray, kasi dakul kaya na may problema sa tuya. Pakamundag sa ospital, kang kaipuhan na, pakamundag sa ospital, mga pirang aldaw na, uya na si mga ama, usually mga ama yan, si mga ama, pasiring na po dyan sa City Civil Registrar, tanagahagad kopya kang birth certificate. So, dapat pala, ma'am, bako sa Indo. Yes po. Ang original copy po, ang marilis, ang hospital, o kung sa kang institution nag-aki, ang kukuanon lang sa civil registrar itong certified copy kan si document in case na needed din po. Iyan. So, ano mga itong share po ini? Paghihiras niyo po ining impormasyon na ini. Kasi po, dakul na abala, mapasiring sa City Hall, ito palan, bako man digdi ang kuanan. Yes po. Yan. Namasahe po kamo, tapos po, ang pigsintiran nindo, si opisinang bako man may obligasyon na magtao sa indo po ning kopya. Yes, opo. Yan. So, ospital ang matao. Ang marehistro, iyo man po ang matao kang kopya. Yan. Pero halimbawa, ngunyang kaya baga, dahil ko aram kung uso pa ngunyan ang partera, data aram, or siguro nakaaki na lang kung sain. Siyempre, dahil man talaga yan, dahil naman nakaabot siguro sa ospital, nakaaki na siguro sa harong, nakaaki na siguro kung sain pa man. Isa yung mga obligasyon to prepare at the same time to register yan aki. Actually po, ito giraray traditional midwife ang apod sa inda. Kaya Sir Allen, itong hilot, although the inayin mo niyang authorized na magpaaki, kailang igwa pa man din giraray na nag-aaki through traditional Actually, midwife. ngunyan ma'am, ang ginigibukan DOH, si mga traditional hilot, may training naman sinda para ma-accredit po sinda as sa pagpapaaki. Talaga po itong halimbawa, dahil naman talaga kayang Although po, kunyan, dakulo ng midwives, sa Naga, dakulo po kitang lying-in facility. Sa mga barangay po nga ni Ibaga, accredited na pong lying-in facility. Pero yan, ma'am, so basically, ma'am, 30 diyas, pakamundag kang aki, kay puan mong i-register. Dapat may register beyond 30 days, late registration yan. May penalty na yan. Yan, dyan kita, ma'am, sa late registration. Pero bago pala niya, ma'am, late registration, hapot, ma'am, pag nag-rehistro ka ba ng aki, may bayad? Within 30 days. May bayad ba yan? Pagkasal ang magurang, Sir Allen, may ning bayad. Pagkasal ang magurang, may bayad. Pero pag daikasal po ang magurang and nag-execute ng affidavit to use the surname of the father, si mother, for registration yan as legal instrument, may bayad po yan. Susog sa satuyang ordinansa. 300 pesos po yan. So, pagkasal, libre. Yes po. Pag daikasal, may 300. Garo ma'am, ang sinasabi ta digdi, garo ang kung tama ako ma'am, garo pigi-incentivize ta itong mga nagpakasal kasi nga ni dahil ini kay mga tugang may komplikasyon po kaya itong daikasal. One, dakulaon po kaya ang kinahakanyang oras sa pagpaparabaaguning papeles kan sa ido mga aki. Yan, inot yan. Number 2, naging illegitimate din si Aki. Mapa-legitimize ka na naman later. And number 3 po, ano po yan, itong maproseso talaga. Maproseso po kaya, unless kung kasal ka mo, pakarehistro, tapos na. Yes, opo. Diba? Tapos na. Yan. Ma'am, dyan kita sa late registration. So, duman sa day kasal, may bayad, late registration. Ma'am, halimbawa, 30 days. Nakadyan ako sa imo, 40 days na. 40 days. 40 days na kang sa kuyang. Ito pala, dahil man talaga narehistro kang ospital.
sa kadre di malasin na irarom, nalingawan, 40 days na nakaagi. May bayaran ba ma'am ang pagpaparehistrong late? Igwa po, Sir Alan, pag less than 1 year, 300. Pag more than 1 year, 500. Less than 1 year, so 300. dapat dahil po nagba-birthday ang akin nindo, maparehistro mo na, takong dae, 500 na yan. Yes po, opo. Okay. So, 500, 300. 500 pag less than, pag more than 1 year, 300 pag less than 1 year. Pero mamanghapot ka ini, ma'am, aron ka ini. Kung late registration, kumusta mo ang proseso? Ano po ang kaipuhan na i-comply kang sarong magurang para mairehistro niya maski late sa iya pong aki? Pag sa hospital, Sir Alan, dahil managay kami stricto, nag-execute lang sila ng affidavit at the back of the birth certificate. Igo naman pigpipila pa ng magurang, tapos dapat notarized ito, tapos mabayad lang sila kang si penalty, then i-receive mo yan, then after the 10-day posting period, mariregister na ito, marireceive na ito kang si parents. Pero pag halimbawa, medyo halawig na daig na irehistro si aki, syempre mahagad na kita ni mga certain requirements para ma-establish na si aki talaga inaki sa Naga City and ang mga magurang talaga itong pigdi-declare na magurang. As primerong pigahagad mi itong certification hali sa PSA na mayo talaga sinda ning record and sinda na-i-register sa ibang municipality or sa ibang lugar. Pangagduwa, si baptismal certificate kan si aki kasi duman sa baptismal yaon duman si date and place of birth kasi aki and then si name of parents. Then kung halimbawa man mayo pa day pa baptized, syempre nagpapa-immunize si aki. Duman sa immunization record, yaon man din duman si record kan si parents sa good kung sa inaki. Yeah. So, yun nga yung mga tugang talaga pag late maproseso kaya talaga po Kaya mayo man sana ang problema, Sir Alan. Actually pag nagbabarangay kami, sinasabi ko yan sa mga tao na daiman kaipuhanan maghalap na maging late registration ng aki. Dapat may rehistro tulos kasi mayo maning bayad nga ng pagrehistro. Saka ma'am, actually ba kung nga sida kung pag-uog ko ron po mga tugang, ipa-follow up man lang po dindo. Kung nailaog, iyo dai. Yes, opo. Saka lang po kung mahiro, kung talagang mayo talaga nag-asikaso sa parte po kang hospital o sa parte kang health center o sa laying ing clinic. Iya po. Ma'am, dumang kita sa kuyan. Ini saro pa ni sa mga dakulong kaning hapot. Ang saro sa saro tang pigpa para simbag dyan sa Naga City Government FB page. Ano ang proseso, ma'am? Uya na namundag suaki, no? Kang maklase na, So, kang matrabaho na, no? Kang matrabaho na suaki. Dakulong po kaya nangyayari. Dahil ko aram kung kanso arin po nindo nabulat-latan ng sa indo pang birth certificate, no? Kung sain kaipuhan na si birth certificate, saka lang nga hanapon, only to find out, maaraman sana na sala pa lang si mga spelling. Okay. Yan, sala pa lang ang mga spelling kang birth certificate. Ang hapot dyan, ma'am, tangon niyang kaya baga, aram taman baga ang proseso, lalo kung ma-abroad. Mga klase, sa pagklase nga ni palan, kaipuhan din na tarama sa records kan mga aki. Ano na po, ma'am, ang proseso tangon yan kan pagbabaguning entry sa birth certificate. Halimbawa baga, ma'am, si pangaran niya ngayon, let's say nga Johnny. Si Johnny na naman. Si Johnny po, ang dapat na spelling niya, Johnnny. Pero, itong partera, o siguro si midwife, no? Ang ipigsurat kay Johnny, imbis na Y si puro, ginibong IE. Ito pa lang, para inom si partera. Johnny Walker. Kaya naging Johnny Walker. Yan. Si Johnny, imbis na Y, IE, sinasa birth certificate. Pero stig para gamit ni Johnny, na record niya, nag-elementary siya, nag-high school siya, Y. Yes, opo. Yan. Paano, ma'am, ang proseso po para kung gusto niya ni Johnny i-correct itong sa iya pong birth record? Pwede yan, Sir Allen, ma-file siya ng administrative proceedings petition para sa correction kan sa iyang
spelling kansi sa iyang first name. Sa inyo mong ginigibo ang pag-file. Ang pag-file kaya sa local civil register, So na ma'am sa tuya, kung digdi ma'am namundag si tao, dyan po sa Indo. Opo. Okay. Pero pwede man kita as migrant petitioner, pwede man kita pag residente na ni Naga City, pwede kita mag-facilitate kasi sa indang petition, i-forward na duman kung saan siya inaki. Pwede po pala Pwede po yan. Yes, opo. So, halimbawa nga si Johnny namundag nga sa Quezon City, pero duman sinasala. Yes. Pero pwede tang tabangan sa level ta. Tama po. Ay, kadto kay kung magduman sa kuyang QC para yung gibuhon. In fact, nakul-dakulo kayong katong mga kang dahil pa napapasar itong law no sa administrative proceedings. Pero ma'am, ano ang mga requirements na kaipuan i-ready kan sarong may wrong spelling? Na depende po sa spelling, ay depende sa error. Kung halimbawa si first name, dapat maka-prove siya at least maka-support siyang at least 3 documents na tama ang spelling niya, si school records niya, baptismal certificate, o kaya kung may agum na, si marriage certificate niya. Okay. Pero pag in case na naman si middle name or surname kan si Aki, syempre si birth certificate kan si parents, sagod si marriage certificate. Sa bagay ito ma'am, pwede nang pagkuanan po ito. Siyempre, paano man yan na iba si spelling nga? Kanina, bali, yun na ito magiging supporting document niya para naman sa error. Pero ma'am, halimbawa, sala ma'am nga, dakul man kayo nasasala, siguro, ang common kayong nasasala, ito bagang namumundag ka, papuon kang taon. Di ba? Papuon kang taon. Probably nabundag ka, January 2, January 3. Tuod pa si para type, let's say nga, namundag ka nga, 2023. Pero dahil tuod ka pag magparasurat ng taon na 2022, ang naisurat niya, January 3, 2022. Di sala ma'am sinailaag na birthday mo sa birth certificate. Di gusto sabihin, namumundag ka pa sana, 1-year-old ka na. Di ba? So, kung arog yan, ma'am, may paagi ba ma'am to correct iyan arog kaya na ko yan? Pag year of birth na po ang affected naman sa birth, sa court na yan, Sir Alan. Dahil na kami authorized. Opo, dahil na authorized kan ang local civil register kasi si age kan si Aki, mabago na. Ang authorized lang sa civil register, si month and day. Pwede kitang mag-correct kaya. Ako ma'am, naintindihan ko man ang arog kaya. Siyempre, halimbawa nga, retireable ka na. 65 na ngunyan si edad mo. Ito pala, kung day na rectify ang age mo, pwedeng 64 ka pa lang, pero si edad mo 65 na. Gusto sabihin, day ka pa dapat mag-retire. Pina-retire ka na. Yes, di ba? So, court talaga pala. Sa court po yan. Sa court. Pero ang pag sa korte, ma'am, ang proseso, paano ma'am ano mga requirements sa kayo po i-prepare? Pero lawyer na, Sir Alan, na lawyer na talaga. Requirements kayo yan. Ito, siyempre ma'am, si mga ebidensya na, no? Yes, Evidence ko yan yan. Pati ang petitions, hindi na din na nagbigay. So, balikan na doon sa first name, last name, middle name, probably suffix, no? Dahil manggayo yan, bako siyang complicated. Mga pira ma'am ang inaabot na gastos kayan. Okay. Na-mention mo, Sir Alan, ang suffix kang si pangaran. Pag ang suffix nga, halimbawa may junior ka, supposedly may junior ka, as si name kan si child, dapat may junior kasi kung pareho kang pangaran kan si father. Ibang proseso yan, Sir Alan. Supplemental report yan. Mas madali-dali siya, ma-execute lang ng affidavit na omitted ining entering iniyo, si suffix na junior sa pangaran. Pwede na iyan. So iyan ma'am, iba yan duman sa correction. Yan. So, affidavit lang, pwede nang may dagdag. Pwede na may dagdag siya. Duman kita sa pangaran, middle name, first name, last name. Mga gula na kayo naman inaabot. Bali, pag correction ng clerical error, bali 2,300, Sir Allen. 2,300. Pag change sa first name, halimbawa, iba si pigdadaramang pangaran, Allen to Jose. To Jose, yan. Okay, Allen to Jose. Bali, since may publication yan, iba si payment sa publication and ang filing fee is 3,030. So, 3,030. Plus ang publication niya. Depende yan, ma'am, sa ingkang maduma na... Yes, newspaper. Opo. Luwas man kita dyan, ano? Yes. Luwas man dyan ang gobyerno lokal or ang City Civil Registry Office. So, bahala ka po kung saan mo hahanapon. Basta importante, makapublish ka. Not general... newspaper of local circulation. Of local circulation. Yeah. So, nakula. Kaya po, ang tip talaga po sa Indo,
bago po akuon or iparehistro ang birth certificate, hiling mo na po muna. Tama po yan. Check your entries, no? Mm-mm. Yan. I-check po nito ang entries. Kasi naman po ang pagbasa ka iyan, no? Iling mo lang. And day magparabara bagong pangaran, Sir Alan. Minsan kaya pag naghihilang da ang aki, pagre-rebayan si pangaran. Kuya, ma'am, ako, may ano daki and may pamahiin na baka dege na ako ngayon si pangaran kaya naghihilang. Oo. So dyan nga talaga ma'am, pagribayan ng pangaran. Huwan dapat yan eh. Yan. So, we check po our entries. Yan po ang pinaka-importante. Importante yan mga entries na yan. Na, kasi at the end of the day, kita man lang po ang mahihinggustuhan ng gasto. Yes. As in, abala. No? Abala po yan na maray. Hassle yan. Hassle na maray. Lalo po pati kung may tigalamag ka, itong ma-abroad. Ma-abroad, ma-take ng exam. Ma-take ng exam. Ay, yan po ang, may naghihiribi na po kayo dyan nakikiulay na kung pwede po kayo madali-dali ang papel. Yan. Pero, again, bako taman po kayo kontrolado yan, no? May publication, no? May proseso. May proseso. And bako man lang po ang local civil registrar ang imbuelto digdi. Yes, opo, tama yan. Iyan po, isusumiter pa yan, ma'am, di ba, ma'am, sa PSA? Sa legal services PSA. PSA. Opo. Okay. So, gusto sabihin po, maski po makomplete na yan didi sa baba, kan mga local civil registry office, nakadepende man giraray kita, sa hiro din sa PSA. For evaluation pa din po ninda. Si approval kang si civil registrar, for evaluation kang legal office, kung i-affirm din da or i-impugn. Yan. Ma'am, may saro lang ako, di ko aram kung siyempre, mga pang telenovela ni, pero di ko alam kung nangyayari sa totoong buhay. Ito bagang may napurot na aki. Diba? Napurot ang aki. Di taman kinuko yan. Pero napurot si aki. Di naman pag-report siya sa DSWD. Ngunyan, pinagmaray na lang kaining siguro, mag-agum naman, siguro may aki man, o may aki o mayong aki. Pinagmaray ninda na ampunon, no? Ining aki. Pero sa pag-ampuninda, pinaluwas sindang biological. So, syempre, makakuha ng birth certificate. Ang arog kiyan, ma'am, pwede ba yung gibuhon? Actually, day pwede sana, Sir Alan. Kasi, primero, winaaran mo ng identity si aki. And, apod kayan simulated birth. Simulation of birth, no? Simulation of birth. Oo. Na dahi ka nag-agi sa adoption. Dahi ka nag-agi ng sa adoption. process of adoption. So, yan, ma'am, dahi yan pwedeng gibuhon. Dahi yan po pwede, oo. Pero sa kaya pati mga tugang, kuyan yan, criminal offense. Yes, oo. Criminal offense po yan. Kaso pong criminal. Bako po yan kasong civil ha, kasong criminal. Pag-simulate po ning birth, bako umayan ka ano-ano, no? Ginibo mong sa imo, dahil ka nag-agi sa inaapod na process of adoption, iyan po may kabaing na padusa. Pero po, alam ko pati ang padusa ka iyan. No? Simulation of birth. Pero, yan ang mga bagay na masabi kita, tinabangan mi na nga niya si Aki, tinabangan mi na nga, kami pa kaya may kasaalan. Again po, yan po kaya nasa lay. Hanggat po, sagkod po dahil na amindaran, dahil na re-repeal, dahil na hahali, yan po girari ang lay na kaipuhantang tubudon. Mabuelta kita mga tugang sa pakalihis lang ni magkapira lang pong pagirumdum. Ang pag-ulayan ta po at siyan mga tugang, iyan mga problema sa marriage certificate, paano mag-apply ng marriage license, paano mag-apply ng paano mag-reason ng marriage license, at the same time in that certificate, as in kung ano-ano pang iba na sakop ng trabaho, sakop ng funksyon, as in mandato kan City Civil Registrar. Mga tugang sa pagbeltayan kang sa tong aram. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9, sagkod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan.
Sa tuong Aramon. Bueno mga tugang, buwelta po kita digi sa programang sa tong Aramon, digi sa Anagangunyan. Sa tuya pong bisita, Ma'am Dolores Adi de los Reyes, kang City Civil Registry Office. Pigo-ulay-ulay taso bago mga tugang, manungod sa birth certificate. Pag ika po namundag, normally, papadubanan kayang karasalan. Yan, karasalan. Kanakaagi pong February 14, may ginibot pa lang kita, Ma'am Adi, na mass wedding, no? And ang mga barangay pati nag-i-sponsor naman yung mga mass wedding ninda. And most probably po sa June iguana naman yan, no? Mass wedding yan, tama charter anniversary ang Naga. Ma'am, this early, si mga may planong magpakasal. Yan. Ano ano po si dapat na ipreparar kan mga tawong may plano pong magpakasal bago po isipon kung sain ang simbahan, kung isay ang ninong, sain ang handaan. Kasi po, ready na palang gabos, nalingawan, nakaipuhan pala nindaning enot, lisensya. Opo. Marriage license. Ma'am, ano takaipuhan ng marriage license? Primero, ang dapat na mapakasal, iguaning marriage license. Hahanapon niyan kang solemnizing officer. Bali, pagkuha mo ng marriage license, kaipuhan mo si birth certificate kan si contracting parties, kaipuhanan mo si Senumar, itong certification of no marriage na issued kang PSA. Kaipuhanan ta din itong barangay certification na residente ka ng Naga City kasi pag nag-apply ka ng license, dapat one of the contracting party must be a resident of the place of Naga City. Ayo po. Nahagad man kita ng valid ID and picture. Ano po? Valid ID, ma'am, Valid o both ID, parties? both parties. So, si and babae, si picture lalaki. nila. Yes Yan. po, opo. Tapos, before po na mag-apply sinda ng license, kay puhanan ninda magpa-register sa City Population and Nutrition Office para sa pre-marriage orientation seminar. So, Kaya, kaipuhan mo. Gusto sabihin, dai po ma'am pwedeng matawan ng lisensya ang dai nag-agi sa pre-marriage counseling. iyo po, tama Okay. yan. Prerequisite po yan sa atin. Prerequisite. Yes po. So, ma'am, minatadawang kitang kuyan, parental advice, parental consent. Kaipuhan ba yan sa pagkuha ng lisensya? Yes po. Pag ang nag-apply po is 18 years old and below 21, 18 years old pero below 21, ang kaipuhanan parental consent. Ang parental consent po ang nagtatao kayan si father. usually si ama. Si a father. Pero alam mo ba, ma'am, dahil naman po inahagad, deceased na si father. Okay. Isay naman ang pwede mo. Si mother po, pero ma-present sinda kan si death certificate kan si Kang father. Okay. Pero in case ngaya, si Aki mayo ning father, usually kasi minsan kasi mayo ning father sa birth certificate ang Aki. Kumbaga they acknowledge kan si father, si mother lang. Si mother, okay. So, yan man pag parental consent. Paano man pag 22 above? 21. 21, but not below 25. 21 below So, 21 25. pero below 25. Below 25, parental advice yan po. Bali, si father and mother ang ma-execute ng parental advice. Pag mas maray-maray pala pag kuyan pag Consent. parental consent, tasaro lang mataw sa Saro imo ning lang. consent. Pag advice, duwa lugod. Oh, yes, No? duwa lugod. Pero anong pinagkaiba mo kang duwa? What's the difference between a consent and an advice? Yan ang nasa law. sa age. Di ba? Sinasayo man lang dyan sa kuya na tinutugutan mi ang mga aki mi na magpakasal and na-advise had bisita kan mga dapat indang gibuhon. Gero kaya sa parental advice. Pag parental advice kaya Sir Alan, in case na di magtao ning parental advice ang parents, pwedeng magpakasal pa din si nag-apply provided na naghalat sinda ni 90 days. Then ma-execute sinda ning affidavit na nag-secure sinda ning parental advice sa parents ninda pero dahil nagtugot, pwede pa din sindang kasal. Okay, so klaruhon ta po yan mga tugang. Dahil nangangulugan na mayo ka mong parental advice, wala nang kasalang magaganap. Yan. So pwedeng kung nagpaplano nga baka mo, let's say nga bagad September ang plano nindo magpakasal, no? Ngunyan pa sana mag-secure na kamo ning parental advice. Pero ang question ko diyan araw kay ini. Ang pag-secure po ning parental advice or parental consent, si day na nag-apply ka mo for a license or anytime pwede na ko magkuha ng parental consent or Si parental day po advice? na nag-apply ng license. So, dapat sabay yan. Dapat sabay ito. Yes, so, dai pwedeng nagkakuha ka mo,
nagparalakaw ka mo kaning iba, ito pala, dahil pa man ka mo nag-aabiso, di makuha ka mo ng lisensya. Let's say, ma'am, let's say nga, kaulayan ko na si Papa, no? Okay. Dahil nga nagtugot. Let's say nga, dahil nagtugot ng January. So, hinalata si 90 days, so normally 3 months, no? 90 days. So, sa kapag-apply ta ning license, sasabihin ta duman sa City Civil Register, ay nagpaaral na po kami kan January, pero po dahil kayo pigtugutan. Day po, Sir Alan. Dapat kung halimbawa man nag-apply na sinda, pero may parental advice, pahahalatun ta na mag 90 days si application ninda, then ma-execute sinda ng affidavit na naghagad sinda ng parental advice sa parents and pig-deny sinda. So, mag-apply po muna. So, pag-apply, saka po madalagan ang 90 days. Yes, Kung dahil po makakuha ning advice. Yan. So, dahil po mag-inot na naghagad na ka mo ning advice, tapos dahil ka mo pigtugutan, Yes, opo. nag-apply ka mo ning lisensya, gusto sabihin niya, tapos sa 90 days. Dahil po. So, apply, then comply. Yes. Ano po? Yan ang ano ni. Pero Sir Alan, sa office, since may mga counseling pa din kita, nire-required ko talaga ni maghagad ng parental advice. Sabi ko kung ano ang problema, kaulayan ang magurang. Kasi dapat may blessing din nga ka magurang pag Actually po, ini kaya pong family code. Actually po, ini requirement din naman sa family code. Ang family code kaya mga tugang, halangkawo na marhay ang paghiling sa family relations. Yes, no? oo. Kaya nga po family code. Sagkod na si mga paagi para po papusugo ng pamilya sa pag-urulay, na dapat ngaya hinahadoy ang magurang. Yes, tama yan. Kasi, syempre, iyan po ang nag-aki sa tuya, nagmundag sa tuya, nagpadakula sa tuya. Tapos pag abot kang oras na ikaw po gusto mo naman magsadiri, dahil mo lamang hinadoy. Yes, tama yan. That is, sabi nga ni Kaya, bako po siyang garo dahil sa part kang kulturang Pilipino, ang naipaghadoy sa magurang. So, requirement po pala siya, consent and advice. Pero pag abot sa consent, requirement ang consent. Iyo po. Day talaga ma-issue ng license ang civil registrar na may yung consent kang Yan. So, iyan po ang requirement. So, that's the time, ma'am, na pwede lang kita mag-issue ng license. Opo. Pero, ma'am, araw kayan, ngunyan nga bagang aldaw, let's say nga bagang Lunes, nag-apply kami ng license, yan bang lisensya? Sa aldaw na yan, ito sa imo? No, may 10-day posting period kita, Sir Allen. Pag nag-apply ka, sa ingon yan. Pag Friday, ang counting can ma-start Monday. Monday. Okay. May 10-day. After the 10-day posting period, on the 11th day, saka lang kita ma-issue. Pero ma'am, ini, working days, no? Bako mang calendar days? Calendar days. Calendar days. Okay. So, calendar days. Pero pag Friday pag nagpuon, Monday ang start kang bilang. Okay. Opo. Siyempre po, mapopost po talaga yan. Monday. Bako man on the day you applied. Oo. Okay. So, 10 aldaw. Kaya po, within that 10 days, ma'am, gusto mo sabihin, or bago pa itong 10 days na ito mag-lapse, dapat nakuha mo na din itong pre-marriage counseling? Actually, pigre-require me na pag-apply ng license, kompleto na ang documents nila. So dapat po mainot ining mga documents na ini before the license, yes. Except itong sa advice, no? Tapos syempre, mapuon man lang to on the day na nagpuon si pag-apply mo. Yes, okay. So dapat po pala, bago pa po kung magpasiring sa City Civil Registrar, City Civil Registrar, coordinate na sa CPNO para magpa pre-marriage counseling. Tama. Yan. Okay. Nakulong pala. Sabay, inagihan mo naman po ini. Inagihan mo naman po ini pagkuading lisensya. Yan. Ma'am, pero araw kani, igo bang mga pagkakataon na talagang daig mo naman, alam mo ba, siguro naman, 50 anyos na si kakasalon, di niya naman kay po ng parental advice o parental consent. May paagi ba, ma'am, na pwede ka mong kasalon without marriage license? Pwede. Iba po, pag 5 years na ka mo nag-iibanan or more, pwede exempted na ka mo pag secure ng license. Ito yun, ma'am, garo cohabitation. Cohabitation. Opo. Pag 5 years yan, ma'am. 5 years or more. Na nag-iibanan ka mo. So, halimbawa, kaya baga, ma'am, so 5 years na nga, kung 8 taon na ka mo nag-iibanan, pwede na ka mo magpakasal. Pero anong requirement ka yan? Bali si birth certificate mangyari sa Allen, si Sinumar, tapos dapat may impediment. Yan, ma'am. Pag sila may impediment, ano yan, ma'am?
may yung previous marriage si lalaki or si babae. And at the age na magkohabit ka mo, may din ka mong impediment. Dapat 23 years old na ka mo. At least 18 years old ka mo. At least magkohabit ka mo. So, pag puunin do dapat na nag-ibanan ka mo mga tugang, 18 anyos. Yes. So, kung nagbilang po kita ng 5 taon, at least 23 years old ka mo. Yes no? po, tama. Sa pagpakasal. No? Pero yan, ma'am, dahil na nangaipuhan ng advice. Kita sa Naga City, pigre-require ta. Although, exempted sana sinda ta, exempted sinda sa license. Pero kita sa Naga, pigre-require ta. Pag 23 years old, pag miski nag-execute sindang affidavit na nag-ibanan ni sinda for more than 5 years, pigpapapirma may mangyari si magurang. Dahil, ma'am, igwa kaya mga posibilidad na talagang dahil man nag-ibanan. Yan. Mga tugang ha, kaklaruhon ta po. Ang, ano nga ni ma'am na section ini ma'am kang article ini kang family code? 35? Tama ba? Article 34? 34. Garo 34. Article 34. Itong, pwede ka mo magpakasal na mayo ning lisensya, cohabitation po ini, ano. Igwa po mga tugang na mga mag-aragum, or plano mag-aragum, na initik pa para garamit, para dain na ngayon magparakuro ang ngayon kanikong kadakul-dakul ngayong requirement sa license, no. Mga tugang, pag kamo po nadakop, napatunayan, na daimang palang kamo nagkuhabit, ding 5 years. Dinaya nindo, no? Ano nga yan, ma'am? Ano yan, ma'am? Voidable marriage o void marriage? Pero void, ab initio man ginari. Void ab initio. Kasi from the very start. From the very start, dahil ma'am, kamo mga tugang, qualified magpakasal. In the first place. Sama kamong lisensya. Yan. Ito palan, pagkuan nindo, dahil pa lang kamo, pwedeng ideklarang nagkuhabit. Nagkuhabit, yan. yes. Pag sinabi mga tugang na void ab initio, ma'am, pag sinabi na void... From the very start, voidable marriage. So, may nangyaring kasal. Dahil ka mo kasal. Pero, Sir Allen, bako kita ang pwede magsabi court only. Magi mo pag ng court. Gusto pong sabihon, kung ika po, sinisecure mo man si pamilya mo, ini po, very, very ko yan. Very, ano po yan? Madalion po kamong pagsuruwayon. Yan. Dahil nga ni, sa puon pa lang, mayo man pakinabang or mayo maning bako mayo pakinabang, mayo ning katotohanan or mayo man bisa. Yan ang sa indo pong kasal in the first place. Yan. So as if mayong kasal na nangyari. Yan. So kaya po ang PNMI, i-comply po nindo itong requirements talaga. Kung talagang dahil man ka mo qualified sa cohabitation, do not use the cohabitation itong cohabitation to exempt you from getting license. Pati kayo lang ako magkuha ng lisensya. Kasi naman lang po pati ini, halos parehas man lang pati ang requirement. No? Saka kung may man tinatago, why pagpara delay yun. Yan. And ma'am, last kita. Didi kita ma'am sa debt pala ma'am, sa debt. Ang debt ba ma'am pagpaparehistro, ano ang proseso din? Ang death certificate, Sir Allen, pag pig-register, syempre, dapat maaraman mo kung saan sinda ilulubong. Kasi may mga nagkagaradan sa Naga City na ang lubong sa kung saan man sinda nagre-reside. Kaya, bali, ma-issue kita kaya ng transfer of cadaver and may payment yan. Tapos naman, kung halimbawa naman digdi sa Naga City, depende kung saan sinda ilulubong, barato man lang, ang burial permit is 100 pesos. Tapos, kung cremation, 200 pesos. Yeah. So, may mga fees lang mga tugang. Pero ang pag-register kayo, ma'am, basically, halos parehas ba lang sa pag-birth certificate? Parehas man lang. Pig-review lang kang City Health Office si cause of death. Kasi, duman sa cause of death, kasi, kung taano ito nagre-review ang City Health Office, kung communicable disease, kaya si kinagadan kan si tao, ang ibig sabihin, dahil na siya pwedeng bilaran, dahil na siya pwedeng i-transport, kaya nagre-review ka ng Ang ehemplo to kayo mga tugang si COVID. COVID. Ma'am, balikan ko pala si license. Sorry ma'am. Kuya Nick, last kuya na ini. May saro kaya naghapot. May lisensya na po kami. No? May lisensya na po kami. Kinuami digis sa may libmanan. Pwede ba ning gamiton magpakasal sa Naga? Yes po. Anywhere in the Philippines. So ma'am, klarohon ta. Ang lisensya, bako lang siyang lang siya may visa sa kung saan mo siya kinua. Yes po. So, di ba kung kinuha ko sa Naga ang lisensya, gusto ko magpakasal ngunyan let's say, sa Manila kita magpakasal. Pwede po. Pwede mo pong gamitin sa lisensya. Pwede po. Yun. So,
Yan. So anywhere man palan. Basta po ang dapat ang one of the contracting parties nag-i-erok duman sa kukuanan kang lisensya. Tama po. Dahil po pwedeng, halimbawa, pareho po kamo tagalibmanan, makuha ka mo ning license sa Naga, dayan pwede. Yan. So pwedeng libmanan ka mo makuha. Yes, opo, tama. Unless, tagalibmanan si Agum or si babae, siguro si lalaki taga-Naga. So pwede po kamo ligi sa Naga. Or it's either Naga or Libmanan. O Libmanan. Yes. So may option po kamo kung sa inyo gusto magkuha. Yan. So ma'am, siguro kuyan, mensahe sa satuyo po mga paraan tabay, especially so po na ngunya na Pebrero, nagke-celebrate kita kang Civil Registration Month. Ay, iyo po. Sa liwat po, nangangapudan kami sa gapos na residentes ng Naga City na bako lang irehestro si mga aki. Irehestro ta po ning tama. Para po sa future yan kan si mga aki. Sa birth certificate po, duman nagkakaigwan ng identity si sarong aki. Duman ta nasasabi na Pilipino ang sarong aki. Ano po? Nagpapasalamat din ako sa mga barangay officials na nakikipag-cooperate sa MOYA during mobile registration. Actually po, ngunya na February, nag-conduct kami ng mobile registration sa Cararayan, Carolina, San Felipe. Ngunyan hali pa lang po kami ng Pacol. And sa February 28, diyan po kami sa Calawag. I-avail ta po iniyo. Bali, libre iniyo, Sir Allen, pag nag-register kita ng birth certificate. Palibre na naman. Actually, nasa, ano man yan, ordinansa kita, kaya 2015-10, ay 051 ata. Itong mga indigent families, free sinda mag-register ng birth. And igwa din, may MOA kita sa PSA, itong sa PBRAP, itong PhilSys Birth Registration Assistance na itong negative result ninda, then na sila kaipuhanan mag-request sa PSA. For free na din ito. Then after the registration, for free din ang issuance kang birth certificate ninda hali sa PSA. Ayos. So, avail tali mga tugang, kasayang, nagpupuon ang mga problema kadaklan kan mga Pilipino sa salang rehistro. Yes, tama po. Dako na po kami na experience yan. Bako lang po sa pribado, pati po sa City Hall. may mga amigo, katrabaho kitang sarala ang rehistro, na-found out ninda na kay po ang palindang arreglaron. Yan. So hopefully po, i-avail tayo ng mga programa, i-avail tayo ng mga serbisyo kang City Civil Registry Office. Tangarik pong tama ang rehistro ta, tama ang identity ta, tama ang records ta. Diyan po pigbabasehan ang gabos, ang census, in fact, miska ang pondo kang Naga, nakadepende kung pira po ang bilang sa laog kang satuya pong syudad. Kung sarala po ang datos, sarala ang nakasururat, nasasala man po ang bilang, nasasala man ang pag-appreciate kan mga records ta. Therefore, kabawasan din yan sa numero kan sa tuya pong syudad. Kabawasan din sa pundong itinatao sa tuya kang gobyerno nasyonal. Yan. Kaya, hopefully po, kung anong tayo mga oportunidad na i-avail ini mga programa kan City Civil Registry Office. Dakulong pating libre ang City Civil Registry Office ng mga serbisyo para po sana maitao or mairehistro taning tama ang sa tuya pong mga records sa tuya pong syudad. Bueno mga tugang, inabutan na po kita sa tuyang panahon sa programa. Sa ngaran po kasi kayo mga pag-iriba sa City Events, Protocol and Public Information Office. Sa ngaran po ni Mayor Nelson Ligacion, ni Vice Mayor Nana Diasis, kan gabos po mga pag-iriba ming department head. Sige sa gobyerno lokal kang Naga. Mabalos po sa inyong pag-antabay, ini po giraray si Allen Leondanga. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halisa sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Leondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.